Viento. Ang tema kan sa tong selebrasyon, mahihiling kan gabos na banwaan ang kaligtasan nin mahal na Diyos. Ad Adviento, iyo ang panahon nin paghalat, asin pag-andam sa pagdatong nin kagurangnan. Kun kaya sa panahon na ini, dapat na mahiro ang satuyang mga puso kan mensahe ni Juan Bautista. Andaman nindo andalan para sa kagurangnan. Tano sa nindo ang sa iyang aagihan. Susog ki San Pablo, mantang kita naghahalat, dapat na hingawahon niya tong mabuhay na dain indigta o daing kasalan. Tanganing maaabdan niya kita sa katuninungan. Pangingenotan ang satong selebrasyon kan banal na Eucharistia, kan satong Kura Paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Sumarinaga sa indo gabos mga tugang. Maray na agaman po, Father. Ako ang taas tong mga kasalan. Tagani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Since sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan.
Sala ko, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos. Asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos sa makakamhan. Asin pagkapatawad ang astong mga kasalan, tarahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, asin mahirakon, ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, day lugod maulang ning anuman na mga kinabano nagibo, alagad ang pakasabot ning langit no nakadunongan, maghimo sa mo na magin katuod niya. Siya na kaiba mong nabubuhay sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Ipinahayag ni Propeta Isaías sa mga bihag sa Babilonya na daisinda mawaaranin paglaom, ninhuli taan mahal na Diyos, mahilig, asin ililigtas ang mga nasa bilangguan. Ang sa iyang pag-ataman, siring sa pastor na nagpapasabsab sa mga karnero. An enot na babasahon, asin ang salmo responsoryo, nagpapahayag kandakulang pagkamuot, asin pagkaherak ni Diyos. Siya mananggad, dapat niyatong pagsarigan. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Rangahan nindo ang sakong banwaan, rangahan nindo. Ini ang sabi ning sa indong Diyos. Magtaram kamo sa puso ni Jerusalem, sabihon nindo sa iya, na ang panahon ning paglingkod tapos na, nang sa iyang kasalan, binayaran na. Na inako niya ang duwang padusa, para sa gabos niyang mga kasalan. Sarong tingog nagkukurahaw, andaman nindo sa kadlagan, andalan para sa kagurangnan. Tanosan nindo sa lantad na lalakawon nin sa tong Diyos, lambang kababaan, panoon. Lambang bulod, asin bukid, patagon. Ang mga tiko-tiko, tanuson ang mga magaspang, saramahon. Dangan ipahayag ang kamurawayan ning kagurangnan, asin mahihiling nin gabos sa katawowan, huli tanagtaram na ang kagurangnan. Tumukad sa halangkaw na bukid, maugmang ibareta sa Sion. Ikurahaw mo sa makusog na tingog, maugmang parabareta sa Jerusalem. Ikurahaw mo na daing takot. Isabi mo sa mga banwaan ni Huda, uya ang sa indong Diyos, uya ang kagurangnan, madatong panuanin kamurawayan, ang sa iyang takyag, magpapasuko sa gabos. Ang premyo kan sa iyang panggana, yaon sa iya, ang mga ginana, manginginotan. Siring sa pastor na nagpapasabsab ning mga kamero. Titipunin niya sa iyang takyag ang mga kordero.
Kinukusog niya sa saiyang daghan, asin dinadara sa saindang pinagpapahingaloan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo ang sa imong pagkaherak, asin tauan sa mo ang kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo an sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo an kaligtasan. Dadanggun ko ang itataram kang kagurangnan, tingog na tataramon katuninungan sa saiyang banwaan, asin mga katuod, asin sa mga nagbabalik buot sa iya, ang sa iyang tabang harani, sa mga natatakot sa iya, ang sa iyang kamurawayan, maerok sa satong daga. Kagurangnan, ipahiling mo an sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo an kaligtasan. Pagkaherak asin pagkamaimbod, nagkatuparan, katanosan asin katuninongan, nagkugusan. Pagkamaimbod, matubo hali sa daga. Katanosan, madungaw hali sa langit. Kagurangnan, ipahiling mo an sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo an kaligtasan. Papauswagan kita nin kagurangnan, asin an satong daga, magtataong bunga. Katanosan malakaw sa inutan niya, katuninongan masunod sa linalakawan niya. Kagurangnan, ipahiling mo an sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo an kaligtasan. Pinapagirumdom ni San Pedro na ang kagurangnan mabalik sa paghukom, asin sa oras na day aram kan tawo. Kun kaya kinakaipuhan na mabuhay kita na may paghingowang magin malinig, banal an kalag, asin padagos na namomuot sa Diyos. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pedro. Alagad, sarong bagay mga namumutan, na dainang gadnindo paglingawan, naan kagurangnan, sarong aldaw katumbas nin sarong ribong taon, asin ang sarong ribong taon, siring sana sa sarong aldaw. An kagurangnan, dai naghahaloy sa pag-utob kan sa iyang mga panuga, siring sa paghihinuha ni nagkapirang mga tao. Siya magtitios para sa saindo gabos, habo niya na igwanin mawara, kundi inaan gabos magbaagong buhay. An aldaw nin kagurangnan, madatong siring sa parahabon, sa makusog na tanog an langit mapipinaw, an mga bituon makaralayo asin magkakaturunaw, an daga asin an gabos na uya sa daga magkakaturutong, ninhuli taan gabos na bagay matatapos siring sa nakaini. Dapat na maging banal asin harani sa Diyos an sa indong buhay, mantang kamo naghahalat asin nagmamauot na dumatong na an aldaw nin Diyos, aldaw na an langit makalayo, asin an mga bituon magkakaturunaw sa init asin baagong daga, lugar na pag-eerokan nin katanosan. Kaya mga namumutan, mantang kamo naghahalat, hinguwahonin dong mabuhay na dainin digta o daing kasalan, tanganing maabtan niya kamo sa katuninungan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta.
Magayonon mamison, tataramunin buhay. Magayonon mamison, tataramunin buhay. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong pagbasa kan espiritu. Ebanghelyo suso kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Digdi minapoon ang marhay na bareta ni Jesus Mesiyas, aki nin Dios. Siring sa nasusurat sa libro ni Propeta Isaías, pinapaenot ko ang sakuyang surugoon, tanganing andamon ang sa imong lalakawan. Sarong tingog, nagkukurahaw sa kadlagan, andaman nindo ang dalan para sa kagurangnan. Tanosan nindo ang sa iyang aagihan. Si Juan nagbubunyag duman sa kadlagan, naghuhulit na ang gabos magsulsol, tanganing patawadon ang sa indang mga kasalan. Gabos sa Judea, asin gabos sa Jerusalem, nagdulok sa iya, nagkumpisal kan sa indang mga kasalan, sin sa iyang binunyagan sa salog nin Jordan. Ang sa iyang gubing, hinabol na balukag nin kamelyo, may hagkos na pahang anit, duron asin tangguli ang sa iyang kinakakan. Ini ang sa iyang ipinasabot sa mga tao. Kasunod ko maabot ang urog na mapangyari kaysa ko. Dahil nga ni ako maninigo na dumuko sa paghubad kan bugko sa iyang sapin. Ako nagbubunyag sa tubig, siya mabunyag sa indo, sa Espiritu. Maray na bareta, kasatong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Maray na aldaw liwas sa inugabos mga tugang. Maray na agaman po, Father. Nyao na kita sa ikaduwang Domingo kan Adviento. Magigirumduman niya to kan nakaaging Domingo, tinawan niya to nindoon, ang halagakan pagiging marigmat. Ang tataramon, tanganing matungkusan niya to ang minsay kang enot na Domingo kang Adviento, kan nakaang Adviento, itong inaapod niya tong first Sunday of Advent, itong inaapod niya tong vigilance. Hulita sabi sa tuya, ang Diyos na maabot, ang Mesiyas na maabot, ang paratubos na maabot, madatong sa satuya, sa panahon na dahil niya ito isi. So kaipuhan kitang maging andam. Sa anong paagi, bantang kita naghahalat, dapat nakatuon ang satuyang sa diri, sa iyang pag-abot. Pinapahalagan ta ang panahon na ginagamit ta sa madunong na paagi, tanganin kita magtalubo sa kabanalan. Ginagamit ta ang mga oportunidad na tinataon ng mahal na Diyos. Tanganing mantang kita naghahalat, responsable kita sa buhay niya to, sa tuyang mga dapat nagibuhon. Vigilance ang pagpapahalaga panahon, kan mga oportunidad, kan mga regalo ni Diyos ay tinao sa tuya, hulita kita mga katiwala sana. Paladan niya ang surugoon na maaabtan na ginigibo ang sa iyang responsibilidad sa pag-abot nin kagurangnan. Ngunyan, sa ikaduwang Domingo, there is another word na pwede niya itong tungkusan. And what is that word? Repentance. Kaduwang Domingo ng Adviento, inang tinatawanin doon, repentance. Inang inaapod niya to na penitential character kang Advent season. Magigiramduman niya to kang pag Holy Week, pag nagsabi nagpipinitensya, igang mga tao nagsasakripisyo, doing certain forms of penance. Taano, hulita minimidbidin daan sa indang kasalan, asintanganing mabayaran ang kasalan, kaya nagigibunin mga gawin in pagpinitensya. Ang Adviento, mantang kita naghahalat sa pagdatong nin kagurangnan, na syertong maabot sa satuya, inaapodan kita na iandam niya to ang satuyang
sa diri. Sa anong paagi? Sa paagi kan pagmidbid kan sa tuyang kaluyahan. Pagmidbid kan sa tuyang pagkatawo. Pagmidbid kan sa tuyang mga kasalan. Kaya ini ang nadadangog niya to sa mga babasahon, sa inot na babasahon, sa inot asin sa ikaduwang babasahon asin sa Ebanghelyo. Tinatao sa tuya bilang modelo ang persona ni San Juan Bautista sa padagos natong pag-andam sa iyang pag-abot. Garo inulit lang ang mga tataramon sa inot na babasahon sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog. Ang boses na nagkukurahaw sa kadlagan, ang damanindo andalan, pasiring sa kagurangnan, para sa kagurangnan. Ang pag-abot mga tugang para kay San Marcos, ang pag-abot kan Mesiyas, pag-abot kan bagong panahon sa kinaban. Pag-abot kan bagong panahon sa buhay niya to. Kung dating maribok na buhay, inaapudan kita na mabuhay sa matuninong na paagi. Kung dati, hindi ta minimidbid ang Diyos sa buhay niya to, inaapudan kita na kaipuhan niya to, midbidon ang kagurangnan sa buhay niya to. Kung kita nabubuhay sa pagkakasala, kita inaapod na magtalikod sa kasalan, asin akoon ang regalo ni Diyos, darakan sa iyang presensya. Ang ikaduwang kandila po na mga tugang kang Adviento, sabi sa introduction kasubag-o, simbolo nin katuninongan. Kasi ano ang nagriribok sa buhay niya to, tanganing masabutan niya to ang katuninongan, ang kasalan. Ang kasalan. Sintanganin na mag-abot ang kagurangnan, inaapudan kita, na ibirik niya to ang satuyang buot, ang satuyang buhay sa iya. Sa inot ang mabasahon, grabe ipinapasabot sa tuya ang konteksto, ang mga Israelita nagtitios, hulita sinda mga slaves, they were exiled into Babylon, kaya sinda labing nag-aagrangay kan pagligtas na itataon ni Diyos sa inda. Lagi sabi ni Propeta Isaías, madatong na ang Mesiyas. Siya ang magbabayad kan sa indong mga kasalan. Ang mga karnerong nakawararak, titiripunon giraray. Ini ang maray na bareta ni Propeta Isaías. Very soon, maabot na ang kagurangnan. But sabihin ni Propeta Isaías, dinangog ng kagurangnan ang sa indong mga agagha, sa indong mga kahagadan, sa indong mga hinahagad, hulikan sa indong mga pagtios. Nagbirik ang puso ng Diyos sa indo. But it is not enough na ang kagurangnan dinangog ang sa indang pamibi. Asin siya maabot. There is something required of those waiting for His coming. Sabi sa inot na babasahon, kaipuhan anda mo nindo andalan sa iyang pag-abot. Kaipuhan anda mo andalan sa iyang pag-abot. Sa anong paagi? Sabi ni San Juan Bautista, na iyo ang tingog na sinasabi ni Propeta Isaías, andamanin tanosan nindo andalan. Andamanin do andalan para sa kagurangnan, tanusan nindo an sa iyang aagihan. And this is something required of us. Tanganing kita maging tunay na andam sa iyang pag-abot. Ng panahon ng Adviento, sarong panahon na pirming pinapasabo sa satuya, ang Diyos sa maabot, nangangapudan sa satuya, nin pagbabago, nin buhay. Pag sinasabi niya itong pagbabago, pag sinasabi niya itong repentance o pagsulsol, pagbakli nin buhay, pirmi niya itong naiisipan ang mga kasalanta, ang mga pagkukulang niya ito, ang mga kasubrahan sa buhay ta, o ang mga kaluyahan ta, o ang mga bagay na linilingawan ta na dapat niya itong gibuhon. Pero magayon na isipon, if ang pag-abutin kagurangnan, pagbirikan sa iyang puso, tanganing kita iligtas, dapat ang sa iyang pag-abot, pagbirik man kan buhay niya to pasiring sa kagurangnan. If the Lord turns His face toward us, we also have to turn our life to Him. Kaya ang repentance sa inaapod, sabi kayan, garo pagbirik kan buhay, hali sa makasala na paagi, kan pagiging sarong tao, pasiring sa matuninong na kaugmahan na itinatao of ipinag-o-offer kan Diyos sa satuya. So, it would be requiring a lot from us.
Ang pagbabag-o ay magiging madali para sa kiisay man. Kung ang kasalan po sa rong desisyon na ginigibo niya to. Kung kita naaanggot, pinipili tang maanggot, miski ngani. Totoo, dahil talang kukontrol ang satuyang sarili. Pero ang mga itinataramta, halayan sa buot ta. Ang mga ginigibo niya to na minsan pagkulog sa iba, those are actions na pinipili niya itong gibuhon. Andain niya ito pagibo kan sa itong mga responsibilidad. Those are actions freely chosen. What kung sabihon, kung ang kasalan pagpili sa rong desisyon na sa tuyang ginigibo, ang pagbalikman sa mahal na Diyos, ang pagsulsol ng kasalan sa roman na desisyon na dapat maghali sa satuya. It is not something that the Lord will not do for us. Kaya kaipuhan kitang maghagad kan sa iyang tabang. Sinasabi sa tuya, magpamibi, tanganing magdugang ang grasya, tanganing ang puso na matagas maglumoy, tanganin ang buot na ang pagkatawo na hinuhuga ka na sa paghibo, magkaigwaning dagdag na grasya na marigkat, maging mabagsik giraray sa paghibo. Kung ang mga buot na linuluyahan, magkaigwagirarin ng kusog ng buot, nagibuhon ang mga responsibilidad. Kaipuhan taan biyaya ning mahal ng Diyos. But it is something na kaipuhan niya to na pagdesisyonan. Maabot ang kagurangnan sa panahon na sa iyang panahon. Kaya ito pong enot ng mga Kristiyano sa ikaduwang mabasahon kaya pinagtutuyaw ang mga enot na Kristiyano kan mga tao. Sabi nga nindo, maabot na ang kagurangnan. Hain siya, taday pa naabot. Sabi nindo, very soon maabot ang kagurangnan. Iniminsan ang satuya na kaluyahan bilang tao. Pag nahuhuri, pag nadidili ang hinahalat niya to, then we start doing other things. Naiba na ang satuyang atensyon, ang satuyang focus, haloy-haloy man ngayang mag-abot. Si dati tang mga ginigibo, binabayaan, as in minagibo ng ibang bagay. Ang kagurang daw na nahuhuri o nadidelay, o dai daw nagiging totoo sa iyang pangako, sabi kan enot ang babasahon, dai, ibaman kaya ang panahon para sa kagurangnan. Ang sarong aldaw, garosang ribong taon para sa satuya. Kita nagahalat, binibilang taan panahon, ang bulan, tanganing ako taan mga biyaya na itinato, hinahagad niya to sa mahal na Diyos. And we cannot wait for too long. Pag 2 bulan na, 3 bulan na, sarong taon na, sige tang pamibi, then we stop praying and hoping for the things we hope for. Pero sabi kang ikaduwang babasahon, ibaman kayaan panahon para sa kagurangnan. Kung kita nagahalat, we have to situate ourselves in the time frame of God. Sin gamito niya to, pahalaga niya to ang panahon. Maging madunong kung paano gagamito ang panahon sa marhay na paagi, sa kabanalan, sa karahayan. Tamaabot iyan sa iyang panahon. Ikadua, kung sa paghuna at naman nadidelay, bako doon na dapat niya itong ipagpasalamat. Ta siya nahuhuri. Sabi kan ikaduwang mabasahon, na sa iyang pag-abot, ang gabos magkakawarara, magkakaturunaw. Imagine, kung mag-abot ng ngunyan ang kagurangnan, sinda siya madelay sa iyang pag-abot, anong mangyayari sa tuya? Dahil ipakita ang dam, ibaman ang kadunungan ng kagurangnan. Ang panahon itinatao sa tuya, and sometimes He comes delayed, tanganing pasabuton kita, nasasabutan ko ang sa imong sitwasyon. Aram ko, daday ka pahanda, pero nuarin ka magiging handa. We should use the time properly. Huli ta sayang kan panahon ay tinatao sa tuya nin kagurangnan. Magayon man ang sinabi kan, huring pati kan ikaduwang babasahon. Kaya mga namumutan, mantang ka mo nagahalat, hingawahon nindong mabuhay na daing hindigta o daing kasalan, tanganing maabta niya kamo sa katuninungan. Ang totoong nagbabakli, ang totoong nagbabagunin buhay, mantang naghahalat sa kagurangnan, nabubuhay na siring, daing digta nin kasalan. Tanganing maabta niya kita sa matuninong na paagi. Matuninong ang puso taano, tanyaon ang atensyon sa Diyos na satuyang hinahalat. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan,
kaglalangkan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang din mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibinin banwaan. Siring na si Juan Bautista, naghulitin pagsulsol, hagadon ta sa Ama, natabangan kitang magkaigwa, nin tunay na pagbabago. Ang simbag sa lampang pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging tanda nin pagkamuot, asin pagpatawad, mantang nagaandam kandalan para sa pagdatong kan kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na tawo, magbukas kan sa indang puso ki Kristo sa paghigos na makatugdas nin pagka makatotoahan asin pagsulsol. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an katuninongan asin pagkaoroyon, magdanay sa satuyang mga harong asin mga puso, asin magin makatutuohan an pakikipagkapwa tao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa satuyang komunidad, makahiras sa paglaom, asin kaugmahan kan panahon nin Adviento. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa saindang daing saggod na premyo sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, sa panahon ni Adviento, tano sa andalan para sa pag-andam niya mo na masabatan ka sa Pasko nin pagkamundag, sa imong aki, si Yesu Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Sa Diyos sa
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ang sako asin sa indong atang, maako man lugod, kanyo samang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, papagkanigo sa imo, ang mga pamibi, sinatang nin samong kapakumbabaan. Asin kung sain mayong maninigo, ang anuman natabang kan gibong marahay, ang tabayan mo man kami, kan tabang nin sa imong kapatawadan, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa inot na pagdatong, sa kapakumbabaan kang inakong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, sin binuksan para sa mo, ang dala ning kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing si kaduwa niyang pagdatong, sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling nagayo ang nahaman niyang gibo. Makamtan mi an panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapangasan ming halaton. Kaya kaibakan mga angeles sin arkangheles, kaibakan mga trono sin dominasyones, sin kaiba, kan gabos sa langito na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, sana sa kaitaasan, maladan ang minaligis sa ngaran ka, kagurangnan, sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, borabo din gabos sa kabanalan. Kaya ning mga atang namimiibi kami, pabanalakan nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rogaring niyang buot, nagpasaluyib, sagod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay. Sin pagpasalamat binaa kini, asin itinao sa iya mga disipulos na ang sabi, magakaw ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Tini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkwaniyaman in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos na ang sabi, magakaw ka mo gabos, asin mag-inom ka ini, tayo ni ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Asin Panginoon kan kalis, ang magkagadan o kagurangnan,
ipinapamareta niya mo sa kon nga magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kang tinapay nin buhay asin kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma siya sa imong pagkaherak, na sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos. Namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhena ina kan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaitupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, kangas kitang magsabi. Ama niya mo nayakong sa langit, papalanon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isihin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa uyan niya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin pare kami ang narahas sa subok, kundi agawa kami sa marahon.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak. Magindanay na taling ka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo, hari pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susuk sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Huyan, kordero kan Diyos, huyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sakong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Kagurang na nagangayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo. Kaming nabasog kan kakano na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat, kan mga bagay na kinaabanon, sin magdayupot sa mga bagay na langit nun, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Announcements. Enot. Ngunyan, ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigwa po kita nin second collection para sa pangangaipo kan katikista as information-related activities kan parokya. Ikadua, ang simbang gabi digdi sa satong parokya, gigibuhon poon sa Disyembre 15 hasta 23 sa oras na alas 9 nin Banggi. Mantang ang Misa de Aguinaldo, mapuon sa Disyembre 16 hasta 24 sa oras na alas 4 nin aga. Ang Misa sa pagkamundag, gigibuhon man sa Disyembre 24 sa oras na alas 9 nin Banggi. Financial Report. Collections for the week. November 27 to December 3, 2023. Cash receipts. Daily collections, 15,615 pesos. Sunday collections, 35,681 pesos. Second collections, pro seminario, 12,501 pesos. Collection boxes, 8,703 pesos. Total collections for the week, 72,500 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Mrs. Francia Barasina, Mrs. Balang, Jacob family, Herman Amparado and family, Olfem, Attorney Brim Mangubat, Ayen family, one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Pirmado, Reverendo Padre Felipe B. Colbert III, Parish Priest. Matindog na po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong Espiritu. bendisyon na naman lagod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamo o ti Kristo. Salamat sa Diyos. King